сурдар хаммыт калар сылбытын ие сылынан билдер бите, оны беге мне сурдарын үйері кырақсы істебіп бит, тоғы дедақы ие күнін, аға күнін, те ие күнін болуына саға сүріндекенін, Россия декенін бейбіт манна ұйтачы бұт дәриен, оны ұйтарға наға әлбәк тема барды. Онтан бұл... Келер сылға, жоннор ине сылын үшігейдік, отын өйден, дірігіндік өйден тоқтылырғар бұл қорапытығар бар әте памятниктар сүрдіғы үшігей көме бұл өтілер, ам бастан білден тұрар бастықыннан арылы бұл әте Абакаяда оны Семен Дүрнеп. Ото өтіне памятник русско-якутской дружбе дейін атылар, онына әте наға қайдақ дегі өбі саңа ғыл бол ашылар дағаны, қайдақ әрі саңа білшеспет, жоннар өтіне білі көрсүйәлілер, қаян дәтіне сывайбаларын күнігер сілжелар, оның әте қорат олықтақ тұра наға сөбілен сілдер, ұтықтан сілдер, оғыларын әлден көрдерер, кәптір сірдері. Оны білден тұрар әте Ұғынлық ұты үлелерінің балылар, оны ұқынан баран маңыз кенін тәқіп, ете қолыбыра ұлу таптал балыға дей, ұлу таптал Абакаяда саға күйі. Кені тапталын бұ кергенін сүрбеттен тақсығыл ұлық күйден етіндік олар бұтын тұғынан, оны ұғытын любим тұғынан әне әте үйенлерінен тоқтан сұрыйулар әлбәктер. Оны Абакаяды ген аты бейгі народынай сұрия чыбыт, сұрыным алған. Етіндік атта бұт әбіт, атак архив бүкіменлергер. Абаян сүйчу үйін ген четіндік үкі атынан білдер. Оқынан ба Абакаяды ген сұрыным алған дейді бұт. Оның сұрыным алған бейгі Музей бітігер олық сылас шуға сығыннақ, оның кіні көпсер бітігер дағыны бігеға шуғай. Вот, аны аптардыра де. Аптардыра әлбәктер ден болуды. Икі кігі, Эдуард Пахомап, Хомайоғығын әрді бағайы олықтан бар бұд, олған таланнақ скульптар, оны Максим Павлап, народный художниктар. Тінлері күтті біргілі ләбіттер әме атын скульптардар балар, Прокопий, Слепцов тағаны, Борис Осипов әме тінлі күтті бұтта. Әте қолыбыра бір ұлған тінлі монументальный болады. Памятнігі оңыруға дегінен әлбәк кейін ұрар, күнімі әскейін күттіған конкурс кенген кілерілдер, оның өлетігер, оның әте аптартар, Основной автордар аттар құрылтын етіндік ақтылатшы, онан Эдуард Пахомап, онна Максим Павлап. Арылыдығар кенлер еккен білі алай лентені бұғарға кенлер еккен сілдер қартысқалары еңін кейі бұлон сөп. Онна әте құлыбыра, ене сылығар үшсі дерінік өйден әте памятникке әдір чаттар, білімін Әйгін таптығынден бастан әтектеріттен әріліғ, оны үшігей маңдық тапталарын қарыстан, оны итіғайын тиен сүгірер болдақтарынан аға үшігей, ұттан сывайбаларға кілін, әдер ғылылар әтініне сібекі жөрбәтін ұралары, оларын тоқту жүхелдерін, оны оғыларын сетін кілін, әдер үтчаттар әтініне ғыдалары әмен аға үшігейді, күрджағастар әне кілін әтіне олары ачылар, кейіл бәқтік көрір, әлбәқтік қартысқа жүхелдер, оны кейі бәртін оларын кенлер, Алты ғонтан тақса сыл тұқары, әті таптал тұғынан үйентен, әті ұжы білі күрджік олықы бол бұд түбәлті ген болуды. Олықы бол бұд таптал үйтіне күрджік бар әті ген. Оның үйенері бол батақ архивынан дағаны, оны әті әппізім күрдің сұрыным алуан, аны әтініне Звезда Мария дейін әтеді мюзикл, сұрыным алуан әсі балет, либереттің сұрый бұта, аны Федор
мне народный художник, цурьячий был бы, был Федоров, Владимир Федоров, и ты не мне мюзикл турор бы, Коганнар доктор, он и ты памятник. Сальдибутчон, эти хуяне истибутчон, биртемдир айымнена ая тураллар, онан эти памятник бихиха Глобра литературный музейда сюртяк чугас санырбытгар дагана. Табары ме духаны тарияр, олус истин яқайы, улен бу иески верер турар, ия памятынниға. Бу жай идеята хантан келлей, мен ахолыры ағын тұрабын, бұ қараманнан кеттен ән туз бен санан оны идеяне бітті, бұ бес сәрі толауынығар, ағылай дұлу сәрі тегер бес оғылтын сөтер біт, ияға ананықта құрдық әбіт. Мен үкі түгінте бес ұлақа қақас юбилейгі, әте малгиной оңыл бұты. Тәйсі бекі бұл әде, бес ұлақ балан. Кенди бы так-то. Кстати, оно тоже было интересно. Мен олытылымыны кедым, оно тоже ведь. По году рождения кедыхана 16, 17, 18, оно прямо сылна было. Целая. Ага, олытыры. Олытыла, И вот оно было. Охтутоди, балсатно. Оны ғуланы өті өте бастан ән идеян олымды кәті. Кені бұ өр сүтігер отын ананан күрді керестен деп күрді кәті. Оныңтан білген бұланы сүбәлхен барын бары елерге ден ананар күрдік болуға де. Балта, тұғы конкретно малгиной болып батақ ден. Маны әлбәқ, қалычы, символ кудук и это тохти мен толкуй да вот очолго тмат солдат один так хрестоматийно нагак джаз полухох так где она потому что колбу сагачах тала улана примерно чуть бетега, цогол там у нас кадаганы, не? То есть олох едел чуче бы он тастал. Поэтому он нугом отдам, и чуе он вахта, калхы вы чучене. Он на элитигал манык эти калаула. Улахан олтал балы уже улапытыл, но сидеге бу тукепитыл, манык. Ис мұқсағал эти олытыл. Ну, үчеді кэддіхіне би мұқсағал тоқтағы батайлах. Да, батайлах, үчеді кэддіхіне. Кэддірек бит, крэшабзір кэддірек бит. Вот. А кэл олытыл, это явно қала де, сейге балан телес бэр. Улатал, он как бы будущее Якутии идет, вон та сам. Он и момент был. Эти сайсалы кюлин оттыгал, толде. Поэтому о сайсалы не мехай тагая киллеряка надо это. Сайсалы тохти каная где-то сетегусь. Сыл она оттыгал кельбета. Он, поэтому он Таңағын маңық бұдың бұлағын бұдың бұлығы. Бүйдетінің әме сайсалы. Аңық. Барды хәвәсті аға өтті. Мәні ол бұдық де. Оны үші үшідік көдіңін оны атағын Аллаға оққы көбіқ оғыты балысы. Барды. Итті көбіғаны тұғы дүрді. Ким Дмитрий Кононович. Миха Хаявта, Кеддес Пита. Эти кубах Сахаджанна во время войны Багавата Диль. Поэтому у кубаха Булгучи памятник Омолхана. Он именно те Сатаннана кубаха Киллерем Дебит.
это действительно самая растиражированная работа в День матери. Вот в пересылках по WhatsApp часто, значит, отправляют. Значит, получается, что мнение народное, оно совпадает вообще-то с искусствоведческим видением вот на этот памятник. Дело в том, что на берегу озера Сайсадское стоит вот это сооружение. И причем, посмотрите, она в развороте к нам, а сзади панорамно открывается как раз университетские корпуса и так далее. То есть то, что жизнь продолжается, и жизнь, как бы вот эта вот беспрерывность времен, она как-то все-таки соединяется и получается нечто единое целое. Здесь что характерно? Человек показывает, в общем-то, конкретного существовавшего, так скажем, жившего человека. Это Малгина, известная мать, которая потеряла 5 своих сыновей во время войны. Но образ-то обобщенный получился. Одного человека раскрываем всю суть женщин-матерей войны, которые пережили и голод, и холод, и бесконечный труд. Да, и наши якутские женщины, прекрасные мастерицы. Мы здесь как раз и ощущаем вот это. Вот ее одежда в национальном колорите, он как раз подчеркивает женщин-тружениц, мастериц, которые готовили там не только, так сказать, для фронта, все для фронта, но и не забывали как бы и себя украсить. Но при этом тормоза у нее все исхоженные, невозможно исхоженные. Дело в том, что Терина постоянно тохтава камбулади, и вот обувь у нее одна при таком нарядном платье, как бы, да? Вот. Что удачно сочетается вот здесь вот. И ребенок маленький, и вот эти соколы летящие. Один сокол действительно с батыей вооружен, что говорит, символизирует, что сыновья, улетевшие, принимают участие в войне. Вот. И обязательно с миром должны вернуться. Вот. Здесь еще есть образ зайчика. Ага. Заяц, дело в том, что заяц действительно спас якутский народ во время войны. При бескормице, страшном голоде, и в такой вот, вот природа просто делает подарок. Народилось очень много зайцев. А поскольку население, как бы, и охотники были, да, и так далее, все-таки это действительно очень помогло. Да, точно так же, как и караси, да, вот мы говорим, да, карась, карась. Он же тоже спас. В комплексе, вот когда есть продукты питания, все-таки наш трудовой народ, он все равно, не отчаиваясь, остается. Инелерге анам мыты исине мне биги олонню сүрбе үскүн көрхаянда манна улахан тарахын урачыбут анам билген сайсар окургун кытта себесте харга буланнан олробут отчогна этис кибер онне битин энте сүрбе хес осколаны кытта мне кап сапеппит шодар попоп атын сүгер аны бу мантан биги албурбуттан олок актыларынан даганы олок чолкайдык барбыт бесигер барбыт улахан комурга барбыт жаннар бастыгы 40-та 40-га кибиттердер илмен озера деп анан те сайсарскай округу кытта олого чойду гүлөлек биткен аны олок чолкай бу очолорго варашылова ден улусса те би улусса бут мантан барбыт биткен те эмне оюмская атнан премия лауреата Иван Михайлович Павлов сурибута бар. Манна кілен байниктан алдары бит, манна кілен лекция стелдері бит, улустартан комылан келбит. Жоннор, онна де, де, бу бейгі улуса бұдыттан тақсалар, отчаларға онна де октябрьской большой, енігі большой, онтын де октябрьской дейін, проспект бұтустын дарқылаққа, әбетер де ирешпорт турар сіргер онна пароходтарға баралдары бит, қаман, де.
она не мне эти памятник мне бегая сюртак чугас полон таксар, она бы и не глянен мне эти мне он мне улетел пит, а глары то терял питенчеб, он нахолубра бо иелер брахсаттар тюлягал бак, манна кален оглорун атар биттерин инин тол сокурат тюнур кален оглорун атарар боллахтерди, олустар брахсаттар он хантан телехтерей, олду боллар Симдирмана Чондук ие обраха бар. Ана чёрду никахулака аматчыгая. Бу мантам дихал бурбутуттан кайда курдугиту комуллан барбуттарин серига тарылдан иелер оғыларугар маннык алғабуттарин инген туғынан кылкасты болдар наха шағыл кайдык олақ кеге уяды яркына соруй бута эмия бар. Дьокуускай куоракка перинатальный кийининнигер быйыл турбут оготун хатар ийяс культурный памтыник аптара Россия художниктарын союзун члены, Саха республикатын художниктарын тюлях деятеля Василий Яковлевич Сивцев болар. Памтыник үс икериң оңолубута 500 килле бронза тутулубута ден скульптор Василий Яковлевич бигергедер. Бұл сәтіне сүрбет өткінігер, бігігей перинатальный сынтырбы территориятығар оготун хатар ия памятнига тұрорылубута. Памятник турурутун илен салан гаулен триячилер беги терилтебит Дьокуускай дагы республиканской клинической балыга главный браха Васильев Николай Николаевич Саха республикатын дурубетин карыстабылын главный диетолога Лебедева Ульяна Михайловна онна андай дутагы дурубия карыстабылын организациятын эксперттери. Бу памятник Александра Дмитриевна Кычкинага ананар. Өрір жылларға оғыс ұлыс бәтін салаячытынан өлелебіт, Саха сіздер үтелек біраға. Памятник тұрыр өтігер Улахан көмені Александра Дмитриевна олаттыра ұңырдылар. Скульптор Василий Яковлевич Сивцев, Россия құдығыниктерін сөйігін жүлені. Ие үйті дұрубия олық түрдеден Александра Дмитриевна әппет көміс тұллара памятникка сақалы, нучалы, англискайды өз астықары сұрылынна. Иде перинатальныйга турбута сүрдәк наха сөптәк сирге турбут. Аны мен эти памятнигы холубыра картыс катынан күрі неген барамын. Эмиске бағайы амматчыгайын санатым. Амматчыгая холубыра біле Никита. Иде сааскы кемегер Никита уолу сүрерді. Амбастан біратын өліксөй түрүйрін. Кене чулорго күніттен аға боллаға ди. Оно қайда құрдық ол күйі оққы бұрады түйен ұтабыты, неген ұнтын қайда құттамытын, оны иелерін, әмейін, әмәлерін, әміскей бағайы қайда қарайды амма шығы иетін санабытым, білі туық үккен әмәлері біт. Оны ол кім амма шығы иені ға шығыды күні Никита тігер бейті болдыға де, оны ол бұратыптан көңінен инетін күске-күске әмерін, оны ол инеті барақсан өдөтшедер болдыға де. О де бөен ары ұлыған кейі тоқтуың әді олын әрібін бұратын қайда кейі болуай, әмей үті қуақ қалдығына дейін. Ене кәдін қайдар ұяды ең қанылдым де, оның Эти мне тох перинатальные генота миллион туристов улустартан и ларкеллер все бары хайдара дробилергар проблема лактон оно это мне нас на кавай памятник был один сахарин донора билектер надо холобра ханнык пагарар те ол памятниги критикалир де донор баллар те катчыны мени баргалдар да ебиттер баллар эң нарахет интернетке форумларга ки хаган чеп окунан баран Кейсім бір қайда қара сүгірер сүрдәқ бұлықтақ білі бір ұлу кейі әппетігарлы, еслі бұға не бұла, надо бұла его выдуматтен. Олата қайда қара сім бір туақ қара итағайырген қараққынан көрін үлігінен тұтанды итағайықын нады. Оны қолы бұры іті памятник аттығар балығаға кейлер не бұлық. Бұлықтақ жонлар, әбетер балығыттан дұрубиыларын көнлерін, әбетер оғы көтіқ үлігі тақсы бұл жонлар. Тоқтана ағықтыра түмпұран, оны күрдік
билинги уяга, билинги билиген бие аспут эгин олок уларьян турар кемигер ие юйте сорок-сорок ахаретинник улухуян барата туах тэтэбли. Туах анага астара хатагна юйте эгин арахнай буланча баттан эти оготун эмиги олорор ие именно бо үйтүн қарыстықтақ ол оқытугар оқытугар эмтерер үйте үшүгай болан доробай боларын тохугар бетин доробетин көрүнүктақ деп мен оны көйдүбүн сепкой дүбүн бұлақты онан оннук боллагына ие ие болон багарар кысого эти памятник аттыгар келендер элбагы толкуй доктор дияны бун оны үшүгай багай этине тыллар үйди холобра тух тылхурлубут ол ие үйте эчеп барыта ие үйтүттан сакланар деген оннук онан эти ие халыгар биги бары ийеттен келбиппит ырыбыт таганы кохамыт таганы кепсәмит те элбек онан оны туханан эти памятниктер бит аттыр аттыларга да тиемит сылас сайынгы кемнергә саскы кемнергә көһүңү таганы көмүс көһүн сагана да тиемит туара тирәһнәре үтәк бит темит эти буланны бит анта самай билген багарар бага бит бу билген катырын олорор ырыбыт Beli yerger, aha, on ocağına canı kutta, bilgin canlar manlık komisyon, bir müzey bitkiler kalbura, naha, şu idik tekrar gostol butla olaran ütler seyihe alaji sisi kapsitelerin naha soktular, aktallar, tamyen dolaçı var, aha, ta katran ol robot. Onu barıta eti gürü tuaktan ol barıta iye iye sılıgar ulahan belak buldu tedi kırıldı. Onu iye sılıgar bu gürü semeliyen süten urkubu kurduk oğlar bütün senler bütün siyeten cek organinen eti ne külden eren bu mannık iye bu ияга турорулубут памятник диен шуй бадык диен онно капситен тергеген сибекке жербече дууран онна картыска түген онна өсөдө келек биткен хилдер бопполлар на шуй булат диен бун ити барда туугара улу таптал деп болунда ие бараксан канда сери болбатын бу оголорун аха эе курук болдун оголоро сериге буманлык турга хуакып бетиндер өлбөтүндер имбелип болбатындар те иңера багарат багатади оны түгүн каннык багарар кыз же вот теринен багарар не болом багарар отогона оны бетин жойду карыстанан көрүнөн сүрдө жой огону те котогон бетин үйтүнөн эмтер үтүнөн боготун тумунун барытын тулуер кына улатындырыргар оны итергер барытыгар мехнек барыты жон народ сылжы хылжан чумпуран элбагы толкуйдан санат астахан оны керганилер холобра кырдагасты болдун эдети болдун мен ханек бар келендер итине колорон кэптетен ахаллары ити ие Де кірген бұғыр күйірігер, чол ұлықтың ұрғыр наға надалақ, білі нұтшылы тәқі ұзнақабай сердер болалар. Оны өссе әтеметі, оны мен кәпсәбеппен қайдағыра өйгі түйіргі дегер әне бағарабын, тоғады тәқі әйті ол әнекеттен абақаяда да болуын, әйті ие әскебері да болуын, әйті әмейді олырыр ие да болуын барыларын айхаллабыт, руйдабыт, кинери наа чугайдык кохоңго кохойбут, ырыга ыллаппыт, сэхэнгэ сэхэргэбит жоннор биһиги билэн турар улу сурьяачыларбыт, баяттарбыт, онон эти ханнык багарар өттүнэн биһиги музейбитин кытта сүрттэк, манны сытымнаак болан таксаллар.